Labi ng gadaan pagtangis kan pamilyang ini sa barangay Baskaran, kan mahiling na ang kabaong kan 29 anyos na si Sam June Mediala na binawian in buhay kan mabangga nin passenger van sa barangay Mayon, Daraga Albay, kasud mang aga. Istorya kan padrasto kan biktima na si Tatay Ed, nagtatrabaho bilang sekyo si Sam. Antes an insidente, paulit na kutadaan biktima sa mag-irina kaini sa kumadkad Surusugon. Makulog alagad ako na kan pamilya ang pangyayari. Araman ko, nag-call sa ko si wife na susaro ko pang aki padumanon mga sa Mayon ta si Sam June ngayon aksidente. Hasta duman po nagpundupan samantala ang istorya. Kana ko napapara-contact, dahil ko na si wife na ako contact, nagapod siya. Iyon na po ito, si Sam June ngaya gadana. Susog sa investigasyon kan Daraga Municipal Police Station, sinakop kan motorsiklo kan biktima ang linya kan passenger van na nagresulta sa iyang pagkakadiskwido. Pigdara pa ang biktima sa ospital, alagad pigdeklarang dead on arrival kan nag-atinder na doktor. Bali, dalawang vehicle pang involved dito, isang Suzuki Smash at isang Hyundai passenger van. Ano po ito, traversing with the opposite lane po sila, and pagdating po dun sa place of accident, yun po, na-encroach po ng vehicle 1, which is yung motorcycle po, yung lane ng vehicle 2. Yun po ang nangyari. And then mga 11:30 AM po ito nangyari kahapon po, January 9, 2025. Dain na sinaangatan pa ng reklamo kan nabaya ang pamilya ang driver kan imbweltong van makalis na magkaigwanin pag-ururon. Sa ibong kaini, nangapodan ang Daraga MPS sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho para iwas diskwido. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Obeya.